Mbog i yé lép u ntep bilos. Di nla kobol i ngén ini ni kal le mbog i mbagal longe ni béba. Mbog i nyibil bilap hala wee mam ma sôli. Jon mut a nlama bé hôya i homa a bi nyodne. Mbog i bi mal ti ndoñol i yi noñnaga ni mam ngén bôt ba kôba ba bi yigle bés. Yom di gwé yo ini le di nlama kônde bog mam més, de li lôôs mahoñol més bôt bape noñnaga ni tehe yés. Jon u nok le njéé i nke bé mañan ma tehe ngwéé. Hala wee di nlama bé niñ ni mahoñol ma bôt bape, ndi di nlama yéñ ni wan le bakén ba mahoñol mana, bôt ba kôba ba bi yigle bé bés moo inyule ba nkéés bé mbok i ngii mbok. Hala wee di nlama tééda libak jés li mee, maboñok ma bôt ba kôba ni i njel ini le ba bé yil man mee ni bilem bini le gwéha, maliga ni ômsiñ. Bôt ba kôba ba bi yigle bés bikééhene bi nkil i njel i téé sép. Jon mbombok a nlama ba i ngéda ba mbagal nkaa inyu Hilôlômbi a bi sayap nye. A nyi le wañ i ta bé linyañ. Hala wee hiki mut a yé nseñ. Jon matai ma nyo, u tjo mana, u mil mana. Mbombok a nip bé. Mbombok a mpot maliga ma nlona nsañ, gwéha, ni mahol. Inyu hala nyen bôt ba kôba ba bé bot i yom, ba bé bot bé i yom ini le mok. Ndi di nlama yi le yi i ngok kônde i ntek bé mal. Inyule di niñ ha bé ni bésbotama. Ngim biloñ i mbañ mangaa, jon ba nyéñ likesne inyu i nuñul mangaa map téntén i ngéda ba nléba le ngim loñ i gwé mpuma, kalasin i ke bisu. Ba nuñul mangaa ba mbot gwét. Ba nuñul mangaa ba mbot gwét inyu nuñul mangaa ba mbañ. Mangaa mana ma mbôk mandap, minloñ, miyañga i ke bisu. Ndi bon ba nlok ki i bana bobom inyu i tiimba oñ loñ ba nhôbôs. Ba ntamba ni mangaa map ni i moni ba mpôôs loñ yoñ. Loñ yoñ i nla ha bé pot le y'a pa ño. Inyu hala nyen u nlama yéñ le liyep li ba bañ i loñ yoñ. Jon u nok le a yep ni kii ni jis li mbôngôô. U nlama yi le mut ngandak nwom a nlal bé njal. U nlama bégés mbén Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba i ngéda a bi tohol bo gwét i Ngog Lituba. Ni i bôt ba bé gwés le ba jôp i base i baôm mbom isi. I mbén ini i nkal man mee le a je bañ bijek, a nyo bañ maok ma loñ a ane nye, tiga le a yila nkol i loñ i. Hala wee a nlama ôô bisélél gwé. U nlama bañ bee gwoñ. U nlama sal bijek gwoñ, ndi u nuñul gwo. Hala wee u nuñul bijek gwoñ, maok moñ, bisélél gwoñ, bee gwoñ ni nkoñ isi. U nlama neebe mahôla, ndi mahôla. ma mbôk bé bak. Jon malép ma loo i njok mon ma lamb njok. U nogok ki le malép ma njagi ma nlamb bé nsôk. Loñ yoñ i nlama nôgla ni biloñ bi yé nye ipañ. Ndi u yi le loñ i nla bé ba liwanda ni loñ ipe. Ibale bo ndi ngim loñ i nsuu we gwét, u hôya bañ le loñ i tidgi i jôla gwét mandon. Ni ki le, ngwéé gwét man Lôk Basañgén a ba ke jôk gwét bi loñ, a yi bé gwo, ndi a yik makanda. Man mee a nlama yi dihôha tjéé ni mahoñol ma hôla ma yi bôt ba kôba, a boñ ha bé dihôha ti. Jon u nok le, i pahala mbek baa wee u yé jôñ. Bôt ba kôba ba bé poo bé mahoñol map. Ba bé yén i jimb, ndi ba pémés i jam ba nkit. Jon loñ i nlama bé hôya le nkena base i Lôk Pada nyen a bi yoñ makidik, bulle papale, le bakana ba Mbenge ba yilis bés minkol. Ndi bakana bana ba bot ngim matiñ, code noir, inyu nkol. I nwii kôô ni mbôgôl jem ni môm jem ni mitan, ba yén i boma i tison ba nsébél le Berlin inyu i Kap Afrika. I nwaa bakana ba Mbenge ba mbôdôl nson wap, bakana ba yé i base i ba u mbom isi, ba kit ni bôdôl yilis minhindô minkol nwap. Ba bé gwel bo, ba nuñlak bo bilôk bi nsañ bi lôk gwap. Nlélém kiki bakana ba Mbenge ba bé nuñul bés bilôk bi nsañ Amérika. Jon loñ i nlama bañ moni wéé. I moni nunu a nlama gwéélana ikédé loñ, ndi di téédaga bakén ba moni di nkôs noñnaga ni nyuñga bisélél gwés, bijek gwés, bee gwés ni maok més ni bakén ba maloñ. Inyule i ngéda yak bés di nsomb i gwom di nhoo bé, di nsaa gwo ni bakén ba moni di ntééda. Hala wee di nlama yi gwélél moni. Jon u nok le, moni bijôñ bi bôt ba yi jam bon ba ngwélél nye. Di nlama bé hôya le hiki loñ ni héé i bet likôp. U nogok ki le, man Basoo a luk môñgô maa, yindi i bagla nye. Jon hiki man mee a lama jo sañ le a yi ni tééda mbok yéé le loñ yéé i ba kunde. Bo lép u ba ke bañ nkoda, bo ba yé ba ba béé, ndi ki minkoñgo bo he nyoo bé, he nyoo bé. Masoola ni nu a nkil hi kokok.